والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah subuh, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah senantiasa melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga engkaki ri lalenna iyewe onrong mabarakkaewe, ri lalenna iyewe onrong malebbiewe, sikira-kira akkatta maelo pasilennerengngi kewajibatta sebagai ummatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu sempajang subuhta yang baru kita laksanakan secara berjamaah. Salawat dan taslim kita peruntukkan kepada junjungan Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na iyewe lino, iye nassabarie naengkaki mancaji tau maupe, iye nassabarie naengkaki mancaji tau mateppe, iye nassabarie naengkaki leppe pole ri pattakkape'na pusangnge, natiwiki lao ri tajang apatiroangnge, pada-pada idi engkae ri lalenna iyewe wettu mabarakkae. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita tidak terasa pergantian siang dan malam. Pellai na cekke'e, makkotoparo nyamengnge na sussae. Mancaji maneng bukti nania papparingerrang lao ri sesena idi umma sellengnge makkedae, ri wettu tuwota sewa wettu matti napoleki amateang. Ri wettu malolota sewa wettu matti napoleiki atuwangeng. Ri wettu madisitta to malebbiku ri hadere, sewa wettu matti napoleki lasa. Ri wettu masagenata sewa wettu matti napoleki acipireng to malebbiku ri hadere. Na dena siaga ittana wettue. Sekarang kita sudah memasuki bulan suci Ramadan. Subuh yang keempat daripada bulan suci Ramadan, hadirin yang sama berbahagia. Kita tidak terasa. Satu demi satu sampai akhir bulan suci Ramadan. Mamuarega riangkanna yettamai ri lalenna iye bulan Ramadan. Uleng nonroie Puang Allah Ta'ala palliccung-liccungngi appalanna amala madecetta. Uleng nonroie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uleng malebbi, uleng mabbarakka, syahrun mubarakun, uleng maraja, syahrun azimun, azimun. Fihi lailatun khairum min alfi syahrin. Ri lalenna iyewe ulengngewe engka seddi wenni napancaji Puang Allah Ta'ala masaro lebbii naiye sisebbue uleng. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bennengnge naissengngi ummakku hikmah engkae ri lalenna uleng Ramalang, deceng engkae natampu uleng Ramalang, namaelo maneng pancaji uleng Ramalang manengngi ulengnge. Kemuliaan, hikmah, kebesaran yang terkandung di dalam bulan suci Ramadan, to malebbiku engkae hadir. Oleh karena itu, pada kesempatan yang sangat mulia ini, Mamuarega engkaki napinrengi umuru Puang Allah Ta'ala, nawerengi ajapang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na engkaki lisekiwi sibawa pangkaukeng-pangkaukeng madeceng ri lalenna iyewe ulengnge malebbiku engkae hadir. Oleh karena itu, pada kesempatan ini saya ingin mencoba mengangkat salah satu ayat malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedana, "Ya ayyuhalladzina amanu." Eh, sininna tau mateppe'e. Oli-oli madecengi Puang Allah Ta'ala, idi to mateppe'e. Kutiba alaikumus siyam. Riapperluangngi tu mennang puasae. Pada toha riapperluanna umat-umat sebelum kamu, la'allakum tattaqun, sarekkuammengngi mupada engka metau lao ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining to malebbiku engkae hadere. Ri lalenna iyewe ayat ewe, doli-oli madecengi Puang Allah Ta'ala, eh, sininna to mateppe'e, riapperluakku tu mennang puasae. Di akhir ayat ini, la'allakum tattaqun, sarekkuammengngi mupada engka metau lao ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa adalah salah satu titian, seddi laleng atau seddi jembatan yang menghubungkan untuk mancaji orang yang bertakwa ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin malebbi. Aga je riaseng takwa? Iya riasengnge takwa iyanaritu melaksanakan segala sesuatu apa yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang. Iyanaro riaseng takwa, pigau passuroang niniri pappesangka. Iya ko ipegau'ni passuroang aga nasuro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia ininiri sininna aga napesangkang, engkani tu termasuk orang yang bertakwa. Weddinni riala ukurang mukkuru aleta. Weddinni riala timbangan untuk timbangi aleta, hadirin yang sama berbahagia, sebagai orang yang bertakwa menurut ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah takwa. Aga ki gunana takwa? Nasaba iya tu rupa tauwe marissengengi sisi makkeda iyapa namaelo jamai siddi jama-jama narekko naissengi gunana. Pada-padanna idi paggalungnge, mega tau maggalung magi nasaba naissengi gunana riasengnge aggalungeng. Makkeda iko tolo maggalung, kita bekerja dan kita mendapat wassele. Makkotoparo pangusaha. Kesimpulanna de namelo jamai rupa tauwe narekko de naissengi gunana. Aga je gunana takwae menurut ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Na iya gunana takwae naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makurangi sussae. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," nennia malomoi pole dalle'e. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, gunana takwa iyanaritu malomoi sininna urusangnge. Baik urusan lino, makkotoparo urusan akhirat, malebbiku engkae hadir. Yang terakhir, gunana takwae naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, majeppu siteman-temanna tau kaminang malebbie ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu tau kaminang metau. Orang yang memiliki yang namanya takwa, iyanatu degaga cau lebbi menurut ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko engkani bolaiwi riasengnge sifat takwa, engkani riwereng pallebbireng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangka kemuliaan, kemuliaan ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga pengaleng sangadinna surga Jannatun Naim. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran malebbi, "Wa jannatun arduhas samawati wal ard." Na iya suruga, sisakkai langi pitu susungnge, nennia tana pitu lapie. Uiddat lil muttaqin, ipassadiangengngi tau metau'e lao ri sesena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipassadiangengngi tau bolaiengngi riasengnge takwa menurut ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, malebbiku engkae hadir. Iyatu Puang Allah Ta'ala mawerengngi kemuliaan, mawerengngi pallebbireng, nawalaki nasaba deceng. Iyatu idi rupa tau padatta, ko padatta biasa rupa tau mawerengngi kemuliaan, mawerengngi pangka, mawerengngi jabatan, mawerengngi amanah. Biasa mo ipake iyaro kekuasaangnge untuk bangung-bangungngi padatta rupa tau. Tapi Puang Allah Ta'ala, hadirin yang sama berbahagia, nawerengngi kemuliaan, nawerengngi pangka, degaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, malebbiku engkae hadir. Hadirin yang sama berbahagia, nawerengngi Puang Allah Ta'ala engkani ribolai riasengnge sifat takwa. Ada beberapa hal yang harus kita miliki untuk piara madecengngi iyaro kemuliaan pallebbireng nawerengngeki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, kita harus memiliki yang namanya al-muahadah. Aga riaseng al-muahadah? Ingerrangngi janci tepat, Bu. Iyaro idi tau linoe, ri wettu de'napa naripatalleki ri lebo'na iyawe lino, puraki tu sijanci Puang Allah Ta'ala. Iyako bahasa kasar melo ipake makkeda, puraki mappattumpu uttu Puang Allah Ta'ala. Ri wettu de'napa narijadiakki idi rupa tau ri lebo'na iyawe lino. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Alastu birabbikum?" Taniaga iya pada mupuang? Ribali makkeda, "Qalu bala syahidna." Bah, idi Puang. Degaga Puang musompa, degaga Puang mukasiwiangi. Filenna idi Puang. Itulah ikrar kita, itulah janji kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wettu de'napa naripatalleki idi rupa tau ri lebo'na iyawe lino, to malebbiku engkae hadir. Yang kedua, janji kita, ikrar kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu kita ucapkan, selalu kita dengungkan. Makkedai bahasana agamae, de'na essa sempajanna siddie passempajang narekko de' naucapkan ikrarnya, janjinya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terdapat dalam Suratul Fatihah ayat 5. Dimakkedani Puang Allah Ta'ala, "Iyyaka na'budu," idi'mi Puang musompa. "Wa iyyaka nasta'in," nennia idi tomi Puang onrong millau tulung. Inilah ikrar kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, seddi jancitta ri mallinrungnge, seddi jancitta ri mannesse terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin yang sama berbahagia. Oleh karena itu, kita harus miliki yang namanya al-muahadah. Ada al-muahadah, iyanaritu perbaikilah akidah kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ko meloki piara madecengi takwa kemuliaan nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakessingiwi akidata, hadirin malebbi. Yang kedua, kita harus miliki yang namanya al-muraqabah. Aga yaseng al-muraqabah? Iyanaritu merasa dekat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malebbiku engkae hadir. Iya ko ibolaini riasengnge al-muraqabah, itanengngi ri lalenna atitta arota riasengnge al-muraqabah, kita tidak bisa berbuat sesuatu perbuatan yang dilarang oleh agama kita. Apabila kita mau berbuat sesuatu perbuatan larangan-larangan agama, mompo ri lalenna atitta makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala macawe senna ri seseku. Saya selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kita tidak bisa berbuat, hadirin sama berbahagia. Nasaba tattajengngi ri lalenna atitta makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala macawe senna ri seseku. Inilah yang kedua, hadirin yang sama berbahagia, untuk biar madeceng kemuliaan, palebbireng nawerengngiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus ibolaiwi riasengnge al-muraqabah, hadirin yang sama berbahagia. Yang ketiga, kita harus memiliki yang namanya al-muhasabah. Aga riaseng al-muhasabah? Rekengngi aleta, koreksiwi aleta. Pada toha tau bicarana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri makkedana, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." E sininna to mateppe'e, itauko lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Koreksiwi alemu. Paressai alemu. Aga pura mupassadiangeng alemu untuk baja. Iyaro Puang Allah Ta'ala nalai perumpamaan gading baja, makkeda, iyaro rupa tauwe dissamana riasengnge baja. De nawedding de nakajajiang riasengnge baja. Iyami de nakajajiang riasengnge baja apabila dunia kiamat pada saat sekarang ini tak akan, tetapi itu kan tidak mungkin, tu malebbiku ke hadirin. Kega pakkelong Puang Allah Ta'ala gadeng baja, iyanaritu yaumil akhirah. Esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iyaro riasengnge esso ri munri, de nawedding de nakajajiang. De nawedding iragukan, makanya iyaro esso ri munri de nakajajiang. Hadir malebbi. Jaji, esso ri munri makkeda Puang Allah Ta'ala, koreksini alemu, naparingerrangi Puang Allah Ta'ala, paressai alemu, aga pura mupassadiangi alemu untuk moloi esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada toha tau bicarana Pangulutta Umar makkeda, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Paressai alemu ri wettu de mupa muriparessa. Nasaba iyaro idi rupa tauwe, narekko napoleini amateang, musti lolongengngi pemeriksaan, hadirin yang sama berbahagia. Nasaba iyatu idi tau linoe. Iyaro riasengnge amateang macawe nassanna ri seseta. Padai narekko to makkeda baja. Jadi iyaro idi rupa tau narekko napoleini amateang, hadirin yang sama berbahagia, lettu nitu riasengnge baja, hadirin malebbi. De nagaga kesempatan, de nagaga kesempatan untuk lesu millau deceng lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko napoleini rupa tauwe amateanna, nasaba lettu nitu riasengnge baja, hadirin yang sama berbahagia. Nasaba iyatu idi tau linoe narekko napoleiki amateang, degaga tau massesse kale. Tau sitengnga amala'na massesse kale, tau mega amala'na massesse kale, lebbi-lebbi pa tau de siseng engka namanfaatkan iyaro umuru'na pi anu madecengnge lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai rupa tauwe narekko napolei amateang, "Qala rabbirji'uni la'alli a'malu shaliha." E Puang, palisuka lokko lino cinampa nasaba uitani Puang passessata. Nasaba ri wettukku monro lino, tawerengnga waramparang sebagai amanah, naratteka uleng Ramalang, sudah masuk subuh yang keempat. De nengka upake sisihkan lo pembangunan agamata Puang. Tapinrengika umur, tawerengika waramparang, tapinrengika umur. De nengka upake makkasiwiang lo ri Puang, e Puang, palisuka lokko lino cinampa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ada bawang mani jaji itu mupuada. De nagaga remokeng, de nagaga alisuang narekko napolei rupa tauwe riasengnge amateang, hadirin malebbi. Oleh karena pada kesempatan ini, mamuarega napinrengi umur Puang Allah Ta'ala, nawerengngi ajjappang, naengkaki lisekiwi iyewe ulengngewe, nonroi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala patapolo-poloi appalanna amalan madecetta, hadirin malebbi. Hadirin yang sama berbahagia, mamuarega pada kesempatan yang sangat mulia ini, yang sangat mubarakah ini, engkaki liseki uleng Ramalang nasibawai deceng nennia nennia pangkaukeng-pangkaukeng iya napura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir malebbi. Sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah, mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Piara madecengi takwata lao ri sarajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ipake piara madecengi, ibolaiwi riasengnge al-muahadah, al-muraqabah, dan al-muhasabah. Insya Allah hadirin yang sama berbahagia, nawalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na karena pappamala iya lebbi makessingngi na iya anu pura ripegau ri lebo'na iya lino to malebbi hadir. Hadirin yang sama berbahagia, untuk mengakhiri, marilah kita bersama-sama berdoa.